Molweni ke sidwesh kobu busuku banamhlanje. In fact ngale ntseni it is 12:15 on a Wednesday. Yintoni idate? Yintoni date? I think yi-15, 14, 13. Mandiphendule nangumbuzo. Today ndiphuthelwe andinabuthongo. So I just decided to go through my what you call platforms and check for, you understand? Ndiphendule wethu imibuzo ekhoyo. Nangu umbuzo ke uthi, Thokoza gogo, is it normal to get pimples on the face after ufuthile? Ngase niyazi mna ndikuthanda ubizwa gogo. I don't feel like ndingugogo. Noba uthe mama okanye uthi star okanye whatever, but ugogo hayi akanichazi. Anyway, masikhola ndine-fever. Is it normal to get pimples on the face after ufuthile? It is normal. It happens. Sometimes it can mean into yoba eso sifutho eso si-effective, siyasebenza. Isizathu sokuba ufuthiswe indawo yokuqala suzibe kubonakala into yoba unawo umgqwaliso onawo. Umgqwaliso ke sisichitho esimnyama, yonke loo nto leyo. Ezo nto zibangela into yoba ube ngumntu onezothe ebantwini. Eyinto yokufakelwa, you understand? Something that changes your aura, you understand? Something that gives you bad energy, ube nezothe, uyayibona? Ngesilungu kuthiwe you are misaligned. Izinto zakho azidibana zihambi kakuhle, but you can't put a finger to it. Awuyichani uba kwenzeka ntoni, you understand? I-results zomsebenzi, like the energy that you put in to improving your life, i-results ezibuyayo azifani namandla owafakayo. You are misaligned. Ngumgqwaliso. A spell has been cast on you. Because ezinye izinto ningathi nizi-understanda bhetere xa zikhumshwa. A spell has been cast on you. Okanye kungekho mntu kuthakathayo, you understand? Unyathele endaweni erongo, endaweni emdaka. Mhlawumbi uhambela uthandana nomfana, ubana nomfana onomntu wakhe. Umntu wakhe uzicuphele lo mfana, okanye umfana naye uyicuphile intombazana athandana nayo, uba azathi xa edibana nomnye umntu, loo mntu lowo agqwaliseke, angaphinde afune umbona. Zikhona into ezinjalo, isibambelelo, njalo njalo. Uyozifaka ebugqwayibeni. Wena sisi utshatileyo okanye bhuti otshatileyo, ufumanisa into yokuba umntu wakho unfortunately uyadlala phaa ngaphandle, and ke ngoku in as much as you are happily married, umyeni wakho akathethi nto imbi emjolweni wakhe, akakho nto ayithethayo ngawe, uyeva? Qha usisters uyayibawela iposition okuyo, akususe athathe indawo, akufakele umgqwaliso through umyeni wakho. These things happen. Umgqwaliso kufika uthini apho? Umgqwaliso ngelinye ixesha iyakwazi uba ziintlanga ezimdaka, uyayiva? Ezifakiweyo zinomthi omdaka obangela into yoba mawube ngumntu onezothe. Ngelinye ixesha ziintlanga eziyitrekha so that umntu xa ethumela izinto zakhe kuwe zikwazi ukukutrekha, and you understand, zizomamela into yoba kwenzeka ntoni ebomini bakho. Kuthiwe ke ngoku futha ukuze kuzofa ezi ntlanga. Xa ziphuma ke ezi ntlanga, uyayiva, ziphuma sometimes in the form of pimples. Kuphuma ubumdaka, yabona. Ngelinye ixesha ungaqwalasela uba iimpumlo zakho uthi xa usithi, you understand? Abanye abantu bazayichaza biologically, but ufumanise into yoba unee-blackheads nje ezinga-understandekiyo kwiindawo ezi-awkward, you understand? And ke umgqwaliso uyathanda umanifesta ebusweni. It targets kanye le ndawo ibubuso, because kaloku yinto abantu abayijongayo ukuze badicayide uba bayakuthanda okanye abakuthandi. So umgqwaliso uyathanda ukuza ebusweni. That is why ii-pimples zizawuvela ebusweni.
You get me? Sometimes nasemqolo ziyathanda uba semqolo because umqolo ndingayibeka njani na? Umqolo inintsi into eyenzekayo emveni kwakho xa ungajonganga wena. So umqolo unelishwa loba nentlanga. Uyayibona laa nto? Umntu uyakwazi ukubamba emqolo akuhage, akubrashe umqolo lona, kanti ushiya into yakhe apha kuwe. So umqolo uyi-victim nje ixesha elinintsi. So amaqhakuva xa ephuma, those pimples xa ziphuma ndithi zinoba bumdaka, you understand? Because ubuso bakho njengoba bufake loo mgqwaliso nje, one, kwenzela into yoba uze ube mpi, ungathandeki, ungajongeki. Kuzawuthiwa yi-acne, uzame ii-dermatologist iintoni, but ufumanise into yoba wawufuthiswa nje a few days imitha ebomvu, you understand, imitha elwayo. Amaqhakuva ayakliyerisha. Mhlawumbi kushiyeka izipotsi, but after some time nazezo zipotsi ubone ungasaziboni. Bulele iintlanga ezi zilapha ebusweni bakho, bulele ubumdaka obu bufakwe through umgqwaliso. You understand? Ukuze uyaqonda uba uyafutha mos. So when you futha, your pores open up. You understand? When your pores open up, kungena umthi ke ngoku into your system, ithagethe eza areas zinobumdaka, zineentlanga. You understand? As uba ke ngoku ii-pores zikhupha ubumdaka obu bungaphakathi, buphuma buzii-pimples. Iyavakala ityiwe emngqushweni. So sometimes i-acne ayikokufikisa komntwana usithi hayi wethu si-stage. I-acne ayiyo-bad skin. Uyasazi iskin sakho sinjani. Umzekelo mna njengoba nindibona uba ndinje, ndinoveske nje ndithi bhutyu, ndizawuyazi zisuka into yoba kukho umntu olwa nam. You understand? So it is normal to get pimples on the face after ufuthile, xa isifutho eso si-effective. I hope ndiyiphendule ke i-question, Cama Queen.